Yona, yitso 1, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji naagbee. Yona gbo Nyɔŋmɔ nɔ toi. Gbi ko lɛ, Yehowa kɛ Yona, Amitai bi lɛ wie, ni ekɛɛ Yona akɛ: Tee shi ni oya Nineve maŋ kpeteŋkple lɛ mli, koni oyashiɛ oshi maŋ lɛ. Ejaakɛ nifɔjianii fɛɛ ni emlibii lɛ feɔ lɛ, miina fɛɛ. Shi beni Yona yi mli lɛ, ewo ehiɛ ema Tarshish gbɛ moŋ. Eyiŋtoo ji akɛ eejo Yehowa tsumɔ lɛ naa foi. Etee Yopa, eyana lɛlɛ ko yɛ jɛi ni miiya Tarshish. No hewɔ lɛ, ewo lɛlɛ lɛ mlitamɔ he nyɔmɔ, kɛkɛ ni ebote mli koni ekɛ lɛlɛ lɛ mli bii lɛ aya Tarshish, koni ejo foi yɛ Yehowa hiɛ. Shi Yehowa ha kɔɔyɔɔ ko ni naa wa jogbaŋŋ tswa yɛ ŋshɔ lɛ hiɛ. Ahum fã waa, ni efee tamɔ nɔ ni lɛlɛ lɛ baajwa. Amlakui lɛ she gbeyei, kɛkɛ ni amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ bolɔ etsɛ nɔ ni ejaa akɛ ebahere amɛ. Fee sɛɛ lɛ, amlakui lɛ jie lɛlɛ lɛ mli jatsu lɛ amɛwo ŋshɔ lɛ mli, bɔ ni afee ni lɛlɛ lɛ afee wuyɛwuyɛ aha amɛ. Nɛkɛ be mli lɛ, Yona etee lɛlɛ lɛ shishigbɛ eyakã shi, ni lɛ lɛ ewɔ vii diɛŋtsɛ. Lɛlɛtsɛ lɛ yana Yona yɛ eshikamɔhe lɛ, kɛkɛ ni ekɛɛ lɛ akɛ: Ataa, bo lɛ wɔ owɔ lo? Tee shi ni osɔle otsɛ nɔ ni ojaa akɛ aleenɔ emusuŋ aaatsɔ lɛ yɛ wɔhe, koni ebahere wɔ koni wɔhiɛ akakpata lo. Enɛ sɛɛ lɛ, amlakui lɛ kɛɛkɛɛ amɛhe akɛ: Nyɛhaa wɔfɔ̃a oshiki kɛtaoa mɔ kome hewɔ, ni nɛkɛ sane fɔŋ nɛɛ eba wɔnɔ nɛɛ. Amɛfɔ̃ oshiki lɛ, ni oshiki lɛ gbee Yona nɔ. Kɛkɛ ni amlakui lɛ kɛɛ Yona akɛ: Agbɛnɛ gbaa wɔ. Te bo ohe wɔjɛ ni oshara nɛɛ fɛɛ ebashara wɔ nɛɛ? Mɛni otsuɔ? Nɛgbɛ ojɛ yɛ biɛ nɛɛ? Mɛɛ shikpɔŋ nɔ ojɛ, ni mɛɛ maŋ nɔ fɔmɔbi ji bo? Yona jie naa akɛ: Hebrinyo ji mi, ni Yehowa mɔ ni yɔɔ ŋwɛi, ni lɛ ebɔ ŋshɔ kɛ shikpɔŋ gbiŋ fɛɛ lɛ mijaa. Beni Yona egba amɛ akɛ eejo foi yɛ Yehowa tsumɔ naa lɛ, amlakui lɛ she gbeyei jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Kɛkɛ ni amɛkɛɛ Yona akɛ: Mɛni ofee nɛɛ? Nakai be mli fɛɛ lɛ, ŋshɔ lɛ miiya nɔ efee hamahama sɔŋŋ. Kɛkɛ ni amlakui lɛ kɛɛ Yona akɛ: Mɛni kɛ̃ wɔfee bo ni eeeha ŋshɔ lɛ aŋmɛ aha wɔ? Yona ha hetoo akɛ: Nyɛwoa mi, nyɛshɛa mi nyɛfɔ̃a ŋshɔ lɛ mli, ni ŋshɔ lɛ baaŋmɛ aha nyɛ. Ejaakɛ mile akɛ mi, mihewɔ ni nɛkɛ ahum kpeteŋkple nɛɛ tswaa nyɛ nɛɛ. Amlakui lɛ mia amɛhiɛ amɛwiri kɛ amɛnyɛmɔ fɛɛ akɛ amɛkɛ lɛlɛ lɛ aaaku sɛɛ kɛba shikpɔŋ. Shi amɛnyɛɛɛ, ejaakɛ ŋshɔ lɛ tee nɔ efee hamahama, ekpee amɛ. Enɛ ha amlakui lɛ sɔle amɛtsɛ Yehowa, ni amɛkɛɛ akɛ: Ao Yehowa, wɔmiikpa bo fai, kaaha wɔhiɛ miikpata yɛ nuu nɛɛ wala hewɔ. Ela yi sɔ̃ akatere wɔ, ejaakɛ Yehowa, wɔle akɛ bo lɛ ofeɔ nɔ ni osumɔɔ. Kɛkɛ ni amlakui lɛ wo Yona ni amɛshɛ lɛ amɛfɔ̃ ŋshɔ lɛ mli. Kɛkɛ ni ŋshɔ lɛ ŋmɛ. Amlakui lɛ she Yehowa gbeyei bɔ sɔŋŋ ni eha amɛshã afɔle amɛha Yehowa, asaŋ mɛi wowoo shi srɔtoi hu. Yɛ Yehowa famɔ naa lɛ, ŋshɔŋloo kpeteŋkple ko mi Yona, ni Yona hi loo nɛɛ musuŋ shwane shwane kɛ nyɔɔŋ nyɔɔŋ gbii etɛ. Hallelujah. Yona yitso 2, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi naagbee. Yona sɔlemɔ lɛ. Yona yɛ ŋshɔŋloo lɛ musuŋ, kɛkɛ ni esɔle ekpa Yehowa e-Nyɔŋmɔ lɛ fai, ni ekɛɛ akɛ: Mifimɔ lɛ mli lɛ mibolɔ mitsɛ Yehowa, ni ehere mi nɔ. Mibolɔ kɛjɛ gbohiiaje musuŋ tɔ̃ɔ, ni Yehowa, obo migbee toi. Oshɛ mi ofɔ̃ bu kwɔŋkwɔŋ lɛ mli kɛtee ŋshɔ shishi tɔ̃ɔ, ni nu babaoo bɔle mihe kɛkpe. ni oshɔkei kɛ omlɛmɛi lɛ kumɔ shwiemɔ nɔ. Misusu akɛ ashwie mi kɛjɛ ohiɛ, ni te mafee tɛŋŋ mana osɔlemɔ krɔŋkrɔŋ lɛ ekoŋŋ lɛ? Nu lɛ su mi, ni mitsui bɔi su. Ŋshɔ lɛ su mi emuu, ni wosuma bla miyitso fɛɛ. Mikpeleke shi kɛtee gɔji ashishitoohei diɛŋtsɛ po. Shikpɔŋ kɛ naagboi lɛ sa miyi kɛmiiya naanɔ. Shi Yehowa, mi-Nyɔŋmɔ, ohere miyiwala kɛjɛ bu kwɔŋkwɔŋ lɛ mli. Beni misusu matɔ biti yɛ mimli lɛ, mikai Yehowa, ni misɔle, ni onu misɔlemɔ lɛ yɛ osɔlemɔwe krɔŋkrɔŋ lɛ mli. Mɛi ni jaa yaka amagai lɛ, amɛyeee bo anɔkwa. Shi mi lɛ, mala makafo bo, ni masha afɔle maha bo. Shi ni miwo lɛ, maye nu. Yiwalaheremɔ lɛ, Yehowa dɛŋ ejɛɔ. Kɛkɛ ni Yehowa fã ŋshɔŋloo lɛ, ni eyashwe Yona eŋmɛ shikpɔŋ. Hallelujah. Yona yitso 3, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi naagbee. Yona ye Nyɔŋmɔ famɔ nɔ. Yehowa kɛ Yona wie ekoŋŋ nɔ ni ji shii enyɔ nɔ, ni ekɛɛ lɛ akɛ: Tee shi ni oya Nineve maŋ kpeteŋkple lɛ mli, koni okɛ wiemɔ ni mikɛha bo lɛ ayaha amɛ. No hewɔ lɛ, Yona te shi, ni eyiŋ etee Nineve yɛ Yehowa wiemɔ lɛ naa. Nineve lɛ, maŋ kpeteŋkple jogbaŋŋ, ejaakɛ ayeɔ gbii etɛ dani anyiɛɔ kɛjɛɔ maŋ lɛ krotia kome kɛyashɛɔ ekrotia kroko. Yona je shishi koni etsɔ maŋ lɛ mli kɛwo. Beni enyiɛ gbi kome gbɛ lɛ, ewo eshiɛmɔ lɛ nɔ, ni ekɛɛ akɛ: Naa, biɛ gbii 40 sɛɛ lɛ abaabutu Nineve. Ninevebii lɛ he Nyɔŋmɔ nɔ amɛye, ni no hewɔ lɛ, amɛfã akɛ kɛjɛ mɔ wulu nɔ aahu kɛyashi mɔ bibioo nɔ lɛ, ahi ŋmaa, ni abu kpekpe kɛtsɔɔ akɛ amɛje amɛhe sɛɛ. Beni Nineve maŋtsɛ lɛ nu wiemɔ lɛ, ete shi yɛ emaŋtsɛsɛi lɛ nɔ, ni ejie etade fɛɛfɛo ni ewo lɛ yɛ ehe efɔ shi, ni ekɔ kpekpe ebu, ni eho etala mlu mli. Ewo akpɔ, ni eha ashiɛ yɛ Nineve maŋ lɛ mli akɛ: Maŋtsɛ kɛ enukpai lɛ miiwo akpɔ akɛ: Gbɔmɔ jio, kooloo jio, tsina kɛ too hu, amɛteŋ eko eko akasa enaa nɔ ko, akaye nɔ ko nɔ ko lɛ, akanu nu hu. Shi moŋ gbɔmɔ kɛ kooloo fɛɛ abu kpekpe, ni mɔ fɛɛ mɔ asɔle kɛ hiɛdɔɔ atsɛ Nyɔŋmɔ. Asaŋ mɔ fɛɛ mɔ atsake ejeŋba gbonyo lɛ, ni akpa yitsoŋwalɛ sane ni akɛyeɔ mɛi lɛ, akɛ aleenɔ Yehowa hu aaatsake eyiŋ ni eto lɛ, ni eeeŋmɛɛ emli ni efu waa lɛ he, ni no aaaha wɔhiɛ akakpata nɔ. Nyɔŋmɔ na nɔ ni Ninevebii lɛ fee lɛ akɛ amɛtsake amɛjeŋba fɔŋ lɛ. No hewɔ lɛ, Nyɔŋmɔ hu ŋmɛɛ efɔŋ ni eto eyiŋ akɛ ebaafee amɛ lɛ he, ni egbalaaa amɛtoi. Hallelujah. Yona yitso 4, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi naagbee. Yona mlifu akɛ Nyɔŋmɔ ena mɔbɔ. Nɔ ni Nyɔŋmɔ fee yɛ Ninevebii ahe lɛ eŋɔɔɔ Yona naa kwraa, ni efee lɛ mlifu tete. No hewɔ lɛ, esɔle ni ekɛɛ akɛ: Ao Yehowa, ani jeee nɔ ni mikɛɛ be mli ni miyɔɔ mimaŋ lɛ eba mli nɛ? Enɛ hewɔ nɔŋŋ ni mijɛ mra mijo foi kɛmiiya Tarshish lɛ. Ejaakɛ mile akɛ bo lɛ, Nyɔŋmɔ durolɔ kɛ musuŋtsɔlɔ ji bo, omli fuuu mra, ni omɔbɔnalɛ fa, ni otsakeɔ oyiŋtoo yɛ toigbalamɔ he. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ Yehowa, foo miwala nɔ oha mi, ejaakɛ faŋ nɔ ni migbo moŋ fe nɔ ni mihiɛ ka nɛ. Yehowa bi Yona akɛ: Bo lɛ omli ni ewo la nɛɛ eja gbɛ? Sane nɛɛ sɛɛ lɛ Yona shi Nineve maŋ lɛ mli. Etee ni eyafee asese fioo ko yɛ maŋ lɛ bokagbɛ, ni eho eta eshishi hɔɔŋ lɛ mli koni emɛ kɛyashi eeena nɔ ni baaba maŋ lɛ nɔ. Yehowa ha adedɛŋkruma ko kwɛ, ni eha Yona yiteŋ koni eha lɛ hɔɔ, koni efo ehe hiamɔ lɛ sɛɛ eha lɛ. Yona na adedeŋkruma lɛ he miishɛɛ naakpa. Shi gbi lɛ nɔ jetsɛremɔ lɛ, gbɔgbɔ ha gbɔgbɔ mibaye adedeŋkruma lɛ, ni egbe lɛ. Ni beni hulu te shi lɛ, Nyɔŋmɔ ha boka kɔɔyɔɔ ko ni mli edɔ batswa, ni Yona tɔ biti yɛ hulu ni shã epampam lɛ naawalɛ hewɔ. Kɛkɛ ni Yona shwe gbele ni ekɛɛ akɛ, Fa nɔ ni migbo moŋ fe nɔ ni mihiɛ ka nɛɛ. Shi Nyɔŋmɔ kɛɛ Yona akɛ, Kulɛ omli ni ewo la yɛ adedeŋkruma lɛ he nɛɛ lɛ, eja gbɛ? Yona here nɔ akɛ, Eja gbɛ akɛ mimli awo la bɔ sɔŋŋ po ni kɛji gbele tete lɛ magbo. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Yona akɛ, Adedeŋkruma lɛ ni gbi kome nyɔɔŋnyɔɔŋ kɛ jetsɛremɔ ni ekwɛ, asaŋ ni nyɔɔŋnyɔɔŋ kɛ jetsɛremɔ nɔŋŋ lɛ ehiɛ ekpata, tso ni ogboko ehe deŋmeko, ni jeee bo hu oha ekwɛ lɛ, esane miidɔ bo. Mɛɛba esaaa akɛ mi lɛ Nineve sane adɔ mi, maŋ kpeteŋkple nɛkɛ kɛ emli gbɔmɛi fe 120,000 ni efeko efɔŋ ko kɛ emli tooi kɛ tsinai babaoo hu lɛ? Hallelujah.